Pero lokual ta mas frapante, Babu, por ehèmpel, ta bisa bo tambe ku inspectie di onderwijs, ku ta polis ku tin ku kontrolá kwaliteit di onderwijs, happens to be nunka tin un landsverordening. Kual awor ku ya ta na DWZ, nos a traha riba dje kaba ku eksperto di afó. Beroepsonderwijs, bo dos skol di mas grandi na Aruba, ku ta EPB, EPI, kada un ku alrededor di 1600, 1600 alumno. Happens to be ku nunka tin un landsverordening, un lei, no ta toets na mesa, un lei di MAVO. Por ehèmpel, alleen op Aruba. Anto, tur esakinan, nos tin un eksperto di afó aki, tin un full un draaiboek, unda nan ta trahando riba nan. Esun di inspectie, yama lei LOT, nos a present'é kaba, awor skirbi, nos a present'é na tur 10 schoolbestuurnan, nan a duna nan input en dje, m'a bai Staten kuné, duna un presentashon kaba, i awor ya ta kanando su trayekto. E di dos tras di beroepsonderwijs landsverordening, ku esaki tambe pa òktober, si na leu, mi ta spera mi ta na Staten kuné, pa tambe por kana su proseso. Hoger onderwijs, tampoko nos tin un landsverordening pa speciaal onderwijs, tampoko nos tin un landsverordening pa djis pa ariba un tema kuantu trabou tin ariba parti ei. Algo otro, por ehèmpel, ku e rapport ta bisa, tur ta di akuerdo kuné tambe, nos data registratie pa kengetallen. Dus gobièrnu no tin un database, kaminda tur skol ta pone su data nan den dje, ku tuma desishon a traves di data. E rapport ta bisa duidelijk, je stuurt de mist in, bo ta gewoon tuma desishon natte vingerwerk. Esaki tambe, nos tin full un plan, nos a traha un plan van aanpak, nos a present'é na Hulanda, paso den forma di landspakket i palabrashon ku tin, bo tin ku traha ku TWO groep, ku ta un tijdelijk werkorganisatie, Hulanda, TWO Kòrsou, Sint Maarten, TWO Aruba. I a traves di esaki, nos a presentá nos plan, kon nos tambe pak aan pa pone tur 85 skol den un database pa gobièrnu nan den futuro por tuma desishon a traves di data. Hulanda a aprobá e plan despues di hasi poko rekomendashon mas klaro i Hulanda pone 1.7 mion florin available pa kristalisá esei, kual plaka ya kaba e promé mitar a yega finansa di Aruba i nos a nombra kaba un projectleider ku tambe trek e parti. Anto, asina tin diferente trabou. Babu, loke nos ta hasi awe, tantu den lei, kon a splika, tantu den parti data registratie, ta trabou ku no ta mira resultado mañan. Esei ta e diferensia di enseñansa ku otro proyekto. Por ehèmpel, mi minister di deporte tambe, si mi drecha stadion, lokual nos ta hasiendo, òf Palomarga, lokual nos ta hasiendo, nos ta renobando, pone un pista, kambia kancha, den 6 luna, hende wak e, ta kai otro den bista di hende. Enseñansa no ta traha asina. Desishon ku bo tuma awe, kambio ku bo hasi awe, bo ta bai mira na un long term, aki 4 aña, aki 6 aña. Asina enseñansa ta funshoná, pero nos ta hasi sigur ku pashon i ku amor, pa asina por invertí hopi tempu den esaki, pa por trese kambio grandi, brindando oportunidat na nos muchanan di mañan, pa tin un akseso na kualke plataforma di enseñansa i di manera por eduká nan mes i sirbi nan pais den futuro tambe.